Täna õpetan sulle selgeks ühe väga kasuliku vasakukäe harjutuse. Ja see harjutus harjutab siis seda risti suunal liikumist kitarrikaela peal. Kitarril on 3 liikumise suunda. Üks on ristikaelaga, teine on pikikaela ja 3. on siis see pöördliikumine. Ja harjutus on selle risti liikumise jaoks. Ja käib nii. Mängin esimene kell 1, teine kell 1, esimene kell 1, 3. kell 1. Kuni kõik keeled. Ja just oluline on see, et pöial on nagu ukse hing täna pehmelt siin. Mitte see pöial, vaid see. Ja küünarnukk ja õlg on see, mis selle käe toovad. Mitte sõrm ei venita ennast siin läbikuks, vaid käsi toob selle sõrme. Ja nende teiseks teise sõrmega ka. 1, 2, 1. Just see. Käsi tuleb kaasa. Harjutus ongi selline. Ja iga sõrmega teed ära. Võib teha mitmes positsioonis, aga kui sa ühes positsioonis juba nädalas näiteks 3 tükki ära teed. Et seda ei pea nagu kogu aeg tegema, aga hea on seda vahepeal siis teha. Ja võta pill välja, mängi minuga kaasa. Hakkame siit ühest peale. Esimene kell 1 läks ja hops. Jälgi, et käsi toob sõrme. Sõrme otsa kaasab taadi kõrvale. Ja 6. kell. Ja tagasi ka. 5. Teine sõrm. Teise sõrmega jälgi, et ta ei jääks viltu ega nii. Läks täpselt risti. Selles mõttes siit. Risti kitarri kaelaga. Läks ja 2. Teine kell. Esimene kell. 3. kell. Kolmas sõrm. Madalatel keeltel teeb käsi hästi palju tööd. Oluline on sõrme otsaga saada ja sõrm ei vahju läbi. 4. sõrm. 4. sõrmega on natukene teistmoodi sirutamine ja peab eriti hoolikalt jälgima, et oleks sõrme otsaga ja ei vajuks läbi. Head harjutamist!